Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim fa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah ila akhirih al-ayat. Amma ba'd. Teman-teman para jamaah Masjidul Qamar, Bapak Ibu, wabil khusus panjenenganipun Ketua Takmir Bapak Haji Furqan Katafi beserta jajarannya yang insyaallah senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan para jamaah Bapak Ibu Masjidul Qamar insyaallah senantiasa juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari pada pagi hari ini tidak henti-hentinya kita mengucapkan puji dan syukur wonten sadan Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah senantiasa memberikan nikmat yang sangat indah kepada kita semuanya, dan kita rasakan pada pagi hari ini kita masih dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat walafiat, sehingga ini merupakan suatu kesempatan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semuanya untuk senantiasa selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa untuk menambah ibadah kita, amalan ibadah kita terhadap Allah Subhanahu wa taala, memperbaiki kehidupan kita sehari-hari yang telah diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semuanya. Mudah-mudahan apa yang dipercayakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semuanya senantiasa betul-betul bisa kita gunakan sebaik-baiknya mumpung kita masih hidup di dunia. Tatkala nanti ada kalimat tarji' inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sudah selesailah, sudah semua aktivitas kita, semua amal-amal kita berhenti semuanya tatkala saat itu juga. Yang masih berjalan apa? Yaitu 3 perkara. Napa niku? Amal jariyah. Lajeng napa? Ilmu ingkang bermanfaat. Lajeng napa ingkang terakhir? Inggih menika anak ingkang soleh yang bisa mendoakan kepada kedua orang tua. Mudah-mudahan kita senantiasa bisa menjalankan ini semuanya, yaitu bisa mengamalkan amal jariah kita walaupun sak pangkat sak derajat kemampuan kita, dan apapun yang telah kita peroleh selama ini, mulai dari mudun ayunan nggih, tolabul ilmi minal mahdi ilal lahdi, mulai dari kita ini merangkak, belajar, berjalan sampai nanti kita masuk ke liang lahat. Ilmu yang kita dapatkan, alhamdulillah di Masjidul Qamar senantiasa mengadakan kegiatan keilmuan, yaitu mengkaji ilmu-ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lewat sinten Pak, Bu? Lewat sinten? Allah niku memberikan pelajaran kepada seluruh umatnya, seluruh makhluknya. Lewat siapa?
lewat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan yang terakhir juga kita senantiasa mudah-mudahan diberikan oleh Allah, kita selalu bisa menjalankan apa yang menjadi kriteria sebagai anak yang soleh, anak yang soleh. Walaupun kita ini mun tua nggih Pak nggih, 50 ke atas semua nggih. Niki kula nggih panjenengan tesih statusnya yaitu sebagai anak nggih. Kita punya anak dan anak kita punya anak lagi dan sampai ila yaumil qiyamah. Dan mudah-mudahan kita semuanya dan anak turun kita dijadikan oleh Allah sebagai hamba-hamba Allah yang menjadi anak yang soleh dan solihah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak, para ibu, jamaah Masjidil Qomar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula wonten ing mriki nyuwun sewu nggih sembirah malih nyuwun sewu ngapunten ingkang kathah kawula komantun cemantaka wonten ing ngarsa panjenengan sami menika mboten sanès nggih menika kula sembika dawuh nggih ketiban sampur Pak nggih kranten napa niku ingkang berkijibah ngisi panjenenganipun Pak Yai wonten halangan sehingga mboten saged rawuh wonten ing ngarsa panjenengan sami. Nggih dipun ngapunten nggih Pak nggih. Mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi slamet lancar samudanipun nggih. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Wonten ing ingkang punika monggo kalian nenggo nika panitia nggih beres-beres nggih nyiapaken duka napa mangke nggih ingkang dipun siapaken nggih Pak Safwan. Nggih nika monggo kula panjenengan sedaya kula jak sareng-sareng kondur wangsul napa Pak mboten wangsul griya nggih kita menengok kembali kula jak enget dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab napa wonten ing saat punika alhamdulillah lan panjenengan sedaya tasih dipun paringi panjang umur dening Allah Subhanahu wa taala menika menangi wonten ing wulan Maulid wulan Maulud Rabiul Awal ingkang pundi wulan Rabiul Awal punika inggih menika salah sedherekipun wulan inggih menika tanggal kelahiranipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahiripun Kanjeng Nabi nika tenggene wulan apa Bu? Pak, wulan Rabiul Awal. Dinten apa? Dinten Isnin. Tanggalipun 12 Maulud, nggih. Niki monggo alhamdulillah wonten ing Jenderal Komar dan musala sanesipun sedaya para umat muslim sedunia sami napa niku ngegunganipun sami memperingati hari kelahiranipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pundi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika saestunggalipun makhluk ingkang dipun mulyakaken ingkang dipun istimewaken dening Allah Subhanahu wa taala kangge napa kangge maringi suri tauladan keluaran panjenengan sedaya nggih mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki nggih mulai dari ujung kehidupan ngantos akhir kehidupan sedaya menika dipun contohaken dening baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulakno Kanjeng Nabi nika dipun wujudaken rupa menungso kersane keluaran panjenengan sedaya menika saged napa niku ningali lan saged nderek tindak lampahipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam seumpama kok Kanjeng Nabi nika dipun dadosaken dening Allah kados dening malaikat kula panjenengan repot Pak nggih mboten kadang ketinggal kadang ora ketok gitu lah ngoten niku mulakno Gusti Allah niku sampun maha tahu dan maha bijaksana Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika dipun wujudaken dados menungso ingkang
sak mangke napa niku badhe njabaraken mujudaken ngendikanipun Allah, firman-firmanipun Allah inggih menika Al-Qur'anul Karim ingkang sebagai pedoman tuntunan duman kula panjenengan sedaya ingkang dipun lampahaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menika menungso basyarun tapi lakal basyari, menungso tapi ora kaya menungso, Pak. Nggih, menungso tapi mboten kados menungso. Lagi saged pripun? Lah nggih nika memang sampun dipun kersake dening Allah Subhanahu wa taala. Mulai hamil mawon. Mulai hamil sinten ibu-ipun Nabi Muhammad, Pak? Bu? Sinten? Dewi Amin bapakipun ingkang rama asmanipun sinten? Sayyid Abdullah. Nalika dipun handut dening ibu-ipun Dewi Aminah boten ngraosaken sakit, Pak. Nggih, boten ngraosaken sakit. Mergo napa payahipun sakitipun dipun tanggung dening Allah Subhanahu wa taala. Ngantos lahir beliau lahir, Masya Allah sedoyo alam niko bergembira. Nggih jin menungso terus napa niku hewan sedoyo remen atas munculipun sinten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niko nggih. Mulane kula lan panjenengan sami napa niku tansah monggo eling napa niku dhateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing sapa wonge saged dekat dhateng Kanjeng Nabi insyaallah dipun tanggung dening Allah Subhanahu wa taala mulya donya mulya akhiratipun. Amin amin ya rabbal alamin. Kanjeng Nabi lahir niku sampun dalam keadaan khitan, Pak. Nggih, dalam keadaan khitan. Nek seumpama saiki niku wonten lahir kok pun khitan, lah bingung. Nggih. Menika malah napa niku dokteri semaput. Nggih. Niki. Terus napa niku pun dalam keadaan celaan di baginda Rasul. Baunya wangi, Pak. Nggih, baunya wangi. Baginda Rasul. Subhanallah. Maka tatkala pun panjenengan sedaya niki senantiasa mendekatkan diri kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ditanggung oleh Allah kebahagiaan dunia sampai di akhirat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Mulakno monggo kula panjenengan sedaya wonten ing jam punika kita peringati kelahiripun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing sapa wong ngungake tanggal kelahiranipun, dinten kelahiranipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kula panjenengan sedaya bagi dipun paring syafaat dari Allah Subhanahu wa taala lewat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wonten ing kitab napa niku? Kitab Al-Hawi lil Fatawa karanipun Imam Jalaluddin Asyuti. Teng mriku dipun ngendikaken inna hadil ummah. Inna agama pripun kula tadi supaya nggih. Ingkang atusipun sesungguhnya termasuk nikmat yang agung li hadhil ummah marang umat inggih menika termasuk wiladati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk nikmat ingkang agung menika mun atas kelahiranipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Allah Subhanahu wa taala nggih saking napa niku sangat mencintai baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau menciptakan baginda Rasul yang sangat dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah taala lan malaikatipun
niku maosaken sholawat dhateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sering dipun waos dumateng panjenenganipun nggih Pak Haji Slamet menika, innallaha wa malaikatahu shalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wasallimu taslima. Allah dan malaikatnya Allah membacakan sholawat dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prano monggo kula panjenengan sedaya sareng-sareng mau shalawat nggih. Supados kula panjenengan sedaya kanthi niat mendekatkan diri pada Allah, mendekatkan diri pada baginda Rasul, mahabbat dumateng baginda Rasul, dan kula panjenengan sedaya Pak insyaallah senantiasa ditanggung kebahagiaanipun Allah Subhanahu wa taala mulai dunia sampai di akhirat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta iksiru wadhani anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa iha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sepidah malih kalih menawi wonten ingkang pegel-pegel nggih wonten sing napa niku mboten sekeca badanipun dipun demek nggih, dipun tempelke astanipun kalih maos niku mugi tansah pikantuk nur syafaatipun dimana junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun paringi sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Bila malih monggo Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa
ampun kesupen kita ndongaaken dumateng tiang-tiang sepuh kula panjenengan sami nggih. Allahumma gfirli dzunubi wa li walidayya warhamhuma warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma gfirli dzunubi wa li walidayya warhamhuma warhamhuma kama rabbayani shaghira. Warhamhuma warhamhuma kama rabbayani shaghira. Pun hafal Bu? Pun hafal Pak? Pun hafal dereng? Nggih. Tenane. Nggih, dipun hafalaken nggih damel ndongaaken dumateng tiang-tiang sepuh kula lan panjenengan sami nggih ingkang tesih gesang utawi ingkang sampun kundur marang sowan wonten sadaripun Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para jamaah Bapak Ibu ingkang dipun mangketen Allah Subhanahu wa taala. Sudah malih nggih panitia dereng rampung nggih. Salahipun kisah nyata ingkang dipun alami dening baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggalipun suatu saat baginda Rasul menika dipun datengi kalian malaikat sekawan. Empat malaikatipun Allah ingkang agung. Sinten niku? Nggih menika malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat Izrail. Nggih sekawan malaikatipun Allah ingkang agung dateng dumateng sowan dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sowan ajeng punapa? Ternyata malaikat Allah niki janji dateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang pertama menika dateng nggih menika malaikat Jibril. Dateng dumateng ngersa wonten ing baginda Rasul piyambakipun menika sanjang mekaten. Beliau berkata, "Ya Rasulullah, barang siapa umat panjenengan yang senantiasa rajin membaca sholawat katur dumateng panjenengan, nggih, ingkang rajin membaca sholawat katur dumateng panjenengan, lebih-lebih istiqomah sehari semalam mereka ini bacakan sholawat kepadamu ya Rasul 10 kali, maka saya akan menuntun mereka tatkala mereka ini melewati wassiratal mustaqim. Akan saya tuntun mereka, tangannya akan saya tuntun karbal kil khotib lewat wonten ing wassiratal mustaqim. Karbal kil khotib seperti kilat yang menyambar wes. Ngoten nggih. Lewat wassiratal mustaqim niku bagikan kilat, Pak. Nggih, padahal dipun critakake nggih wassiratal mustaqim niku bentukipun mboten lurus, Pak. Nggih, munggah mudun. Munggah sekian tahun, mudun sekian tahun. Naik sekian tahun, turun sekian tahun sampai menuju ke pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan di bawahnya ada terpasang neraka jahanam. Dan tajamnya wassiratal mustaqim itu tajamnya 70.000 kali tajamnya pisau dunia. Dan lembutnya, kecilnya itu rambut kula panjenengan sedaya satu niku disigar itu, Pak. Mun siji mun kecilik nggih, ijeh disigar. Masih disigar menjadi 7 bagian. Naudzubillah dari masya Allah. Lho ngoten ku. Lah lek tajemnya kados mekaten, begitu nempel langsung prol. Nempel langsung putus. Masya Allah. Naudzubillah. Mugi mulakno kula panjenengan sedaya monggo kathah-kathahipun anggenipun napa niku mau selawat katur dumateng kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
insyaallah lan panjenengan sedaya badhe dipun tuntun dening malaikat Jibril sebagaimana beliau janji dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa umat panjenengan ya Rasul membacakan yang rajin bacakan sholawat terhadapmu ya Rasul, bahkan istiqomah sehari semalam membacakan sholawat pada panjenengan 10 kali, tidak 20 kali Pak, 10 kali saja. Sebentar ya Pak, sallallahu alaihi wasallam, 10 kali saja, dan mereka tidak lupa. Maka di hari kiamat nanti tatkala lewat siratal mustaqim, maka akan saya tuntun tangannya, akan saya gandeng, akan saya bawa terbang kalau barqil khatib, seperti kilat yang menyambar. Wes iki janji sinten Pak? Janjinipun malaikat Jibril, malaikat Pak, janji tidak akan meleset. Yang kedua, setelah malaikat Jibril pergi, yang kedua datang malaikat Mikail, datang kepada baginda Rasul. Sowan ke baginda Rasul, ya Rasul, saya ada malaikat Mikail, saya akan berjanji kepada panjenengan ya Rasul, barang siapa umat panjenengan bacakan sholawat panjenengan, yang rajin bacakan sholawat pada panjenengan, lebih-lebih istiqomah sehari semalam 10 kali, maka tatkala nanti di padang mahsyar, tatkala semua orang ini pada kehausan, maka saya akan datang kepadanya membawakan minuman dari telagamu ya Rasul, telaga Kausar yang putihnya seperti melebihi putih, melebihi susu, dan manisnya melebihi madu, dan dinginnya melebihi salju. Masya Allah. Maka Jibril ini berjanji kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nanti di kehidupan di akhirat nanti, perjalanan menuju surganya Allah Subhanahu wa taala, kita semuanya akan melewati yang namanya ororo maksyar. Ororo maksyar itu ya seperti lapangan padang pasir yang begitu panasnya, dan diceritakan di situ pada saat itu matahari dipendekkan oleh Allah Subhanahu wa taala tepat di atas ubun-ubun kita semuanya, para manusia. Tatkala di situ di mana keringat akan bercucuran dan akan banjir keringat di padang mahsyar itu. Masya Allah. Dan menurut cerita dalam kitab itu sesuai dengan amal ibadahnya, amal perbuatannya pada waktu hidup di dunia. Ada yang biasa-biasa saja, ada yang sampai kelelep, ada yang renang apa? Yaitu keringat kita. Srengenge dur dicendeake bumi ini seloko dombi kringete. Lho mboten niku nek seirane wong sepuh-sepuh biyen, nggih kula tesih ingat pada waktu masih kecil. Ya Allah, masih ingat sampai sekarang. Mula itu mari dengan kita cinta baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita dekat pada Allah, kita dekat pada baginda Rasul. Mari insya Allah kita akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita akan mendapatkan syafaat oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Tadhidus Shoreh ini dikatakan bahwa nanti di padang mahsyar nanti semua para nabi punya gerombolan-gerombolan, punya kelompok-kelompok, yang di situ di mana satu kelompoknya diketuai oleh para nabi, Pak, para nabi dan para rasul. Nah itu diketuai, ada banyak orang yang minta pertolongan. Ya Nabi, saya minta pertolongan kepadamu. Kelompoknya Nabi Adam. Hei manusia, hei saudaraku, saya tidak dapat menolong kamu. Saya tidak dapat menolong kamu karena saya masih belum sempurna. Terus Nabi siapapun belum merasa sempurna.
belum masa sempurna. Tapi yang bisa semua, yang bisa siapa? Yang memberikan syafaat pertolongan pada waktu itu, akhirnya yang ada kelompok yang diketuai yang dipimpin oleh baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana yang akan menolong kita nanti, menampung kita nanti, berikan syafaat, yaitu baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena baginda Rasul tidak akan rela jikalau satu saja umat beliau yang masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya kita kembali kepada malaikat Mikail tadi yang membawakan minuman pada waktu kita nanti di Orang Maksar. Mudah-mudahan kita dapat melaksanakannya, kita memperbanyak membaca sholat ke baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lebih-lebih di bulan Maulid ini. Nggih Pak Ji. Ingkang salanjutipun itu malaikat Israfil. Setelah malaikat Mikail pergi, datanglah sowan malaikat Israfil. Malaikat Israfil beliau datang kepada baginda Rasul, "Ya Rasul, saya berjanji kepadamu ya Rasul, barang siapa umat panjenengan yang senantiasa membacakan sholawat kepadamu dan istiqomah, lebih istiqomah sehari semalam bacakan 10 kali kepadamu ya Rasul, maka saya akan sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memintakan ampunan kepada mereka. Sebelum saya tidak akan mengangkat jidat saya, saya tidak mengangkat kepala saya sampai Allah memberikan ampunan kepada dosa-dosa umat panjenengan yang senantiasa membacakan sholawat kepadamu." Setelah itu tak selesai, malaikat Israfil pergi, datanglah yang terakhir, yaitu malaikat Israil. Apa malaikat Israil? Yaitu beliau berjanji kepada baginda Rasul, yaitu, "Ya Rasul, saya berjanji kepada panjenengan, bagi siapa umat panjenengan yang senantiasa rajin membaca sholawat pada panjenengan, maka tatkala nanti waktunya mereka ini pulang ke rahmatullah, saya bertugas mencabut nyawanya, maka akan saya cabut nyawanya seperti saya mencabut nyawanya para nabi dan para rasul dengan lembut, selembut-lembutnya, sehingga mereka tidak akan merasakan sakit sedikit pun tatkala mereka ini nazar atau berpulang kepada rahmatullah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semuanya bisa melaksanakannya dan senantiasa kita bisa memberikan diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita bermahabbah kepada baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga kita mendapatkan keselamatan dunia dan akhirat, mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat nanti. Amin amin. Dan sampai anak cucu kita, sampai ila yaumil kiamat, dijadikan oleh Allah hamba bagi hamba Allah yang beriman dan bertakwa. Amin amin ya rabbal alamin. Cukup sekian Pak yang biasa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita tutup dengan bacaan penutup majelis di pengajian pada pagi hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana